Ada tayo manin kakabsat kada itong oras. Inurnong na tayo ni Apo Diyos, gapo iti may sa nga panggap. Dayjay adalin tayo, iti napatag sa una, nga naisaga nga agpaay kada tayo, iti Sabbath school tayo kakabsat. The themes from the Gospel of John. Kitagyaman tayo og sipod na ni Apo Diyos us-usarin na tayo kakabsat. Kasano? Da kayo ket isiryo kadagiti gagayem nyo. Da kayo ket ag-subscribe kayo. Dayjay pa nang isiryo kadagiti gagayem nyo kakabsat. Ket arig na dayjay adda tigem mo, you have a lighted candle. Jagayem mo, urayin na nga ipasam dayjay nga silaw ken kuana. So you pass on the light. Dayjay mo mangkita met itigayem na when all of these cycles are done. Dayjay kuna tayo kakabsat, we are spreading the gospel. Kadayjay nga special nga inted ni Apo Diyos kada tayo. Isung agyaman kami kakabsat. Ket agtultuloy daytoy nga panagadal tayo. Ket kasapulan tayo nga agkakadwa tayo kakabsat. Saan min akasapulan nga ibinsa-binsa dagiti nagnagan nyo? And how could I? Napanak na kakabsat, I go from one churches to another. Iti panagbibisita tayo, pakapantay iti Central Luzon Mission, apan tayo iti Mountain Provinces Mission, apan tayo iti Northern Luzon Mission, ken iti Northeast Luzon Mission. Lumawlawa kakabsat iti invitasyon nga isu iti sungsung-batan tayo nga aramiden iti paset iti Ebanghelyo. Ket nakita mi nga dayjay papapan mi adda digiti kakabsat nga kadwa tayo nga agad-adal itata. Adamit digiti kakabsat nga dayjay balasiw ti taaw kakabsat. I just could not imagine dayjay tiyempo nga intun no agiin nadal tayo. I'll just check kakabsat ito'y cellphone ko dayjay ko na tayo nga clock. Nung kas pangarigan, itata ket iti oras tayo ket alas 7:30 iti rabii. Anya nga oras da iti Los Angeles. Anya iti oras da iti New York. Anya iti oras da iti Honolulu. Anya iti oras da iti London. But they will have to keep up kada iti oras tayo ti Pilipinas. Ada kakabsat iti may isang example. Binisita mi di kabsat mi, we call her sister. Dayjay nga rod kay nadeket apan nagrelasyon mo ni Sister Nancy. Idi balasang Navarro, taga Dapado Grande, di Santo Domingo, Ilocosur. Ijay kami nga kapilya ubing kami. Kat idi umay da ag eskwela, iji Artacho, di Northern Luzon Academy, di gito yung agkakabsat. They stayed in their humble home. Kung nadya balasang na pastor, intun no, agrugin iti programam, ni mamang kat amuklatan, mangagkon. Dis oras ko makanyada. Iji ayan da Sister Nancy, di California. Ngam, dahil man agkakadwa tayo. Isong agyaman tayo, kapsat. Ket sakbay tayo nga rod nga agpatuloy, dawatak nga agkararag tayo, kapsat. Managayat ken man nakabalin amin nga Diyos, amami nga dakat sa dilangit. Agyaman kami launay kaday toy nga naisang sangayan nga gundaway, nga inted mo kada kami. Agkakadwa kami manen, Apo. Tapno adalin mi itinapatag na saong. Agkakadwa kami manen adumawat, nga itid mo kadi iti Santong Espiritu, nga isu iti mangit turong, mangit
taros kada kami kada ito yung adal mi. Agkakadwa kami manunod Diyos, nga ited itinalaos a panagyaman mi ken ka. Pang-asim bendisyonan na kami. Itinagan na po mesos dinawat mi digitoy. Amen. Adat na yun kakabsat, iti lesson number 8. Iti title na, Panakatungpal dagiti padto iti daan a testamento. Fulfilling Old Testament prophecies. Iti paset a mayulo ket masarakan kakabsat iti Juan 5 versikulo 36. Na isurat ket basaen tayo. Ngem adda dakkel a pamaneknek ko, ngem iti pamaneknek ni Juan. Tadagiti inaramid nga inted iti ama kanyak alipasen, dagitamet laeng nga aramid, nga aramidek, paneknekanda ti maipapan kanyak at ti ama inbauna. Itinbaganan ni Apo Jesus kakabsat, I have a greater witness than John. Anya dayjay nga witness, anya dayjay a pamaneknek, nga inted ni Juan maipanggep ken ni Apo Jesus. Laglagipon tayo kakabsat, ni Juan, the gospel writer, ket iti central theme na, ket ni Jesus isuna iti Kristo, isuna ti Messiah, isuna iti Logos, isuna Diyos. Ket imay daytoy nga gundaway nga inbaga ni Apo Jesus nga adda ti dakkel a pamaneknek na ngem di pamaneknek ni Juan. It is not John nga dayjay gospel writer. Daytoy ket pamaneknek ni Juan, John the Baptist. Anya dayjay a pamaneknek ni Juan maipanggep ken ni Apo Jesus. Malagip tayo kabsat dayjay past lessons tayo. John was preaching in the wilderness, ijay Jordan River. Idi nga napan ni Apo Jesus, na ipapilit dan digitibi nakadado nga pasurot na, nga isu na dayjay a naikari a Mesyas. Kunana ni Juan, kakabsat, saan asya? Kakabsat ko, saan asya? Adda ti umay, dakkel ngam iti siya. Ket idin nga umayin ni Apo Jesus, intudo ni Juan, kunana, this is the Lamb of God. Isuna dayjay Kordero, isuna dayjay Mesyas. Ngem kunana ni Apo Jesus, adda iti dakkel a pamaneknek. Anya digijay a pamaneknek? Digijay nga aramid, dayjay mission na, nga inted ni Apo Diyos ti Ama nga aramidin na. Dagitoy digijay amang paneknek kunana maipanggep kanyak. Laglagipin tayo kakabsat. Iti urnos daytoy lesson tayo, iti lesson quarterly tayo, was to keep on proving that Jesus is the Logos. Ti author, inala na digijay nakadado nga witnesses. Agsasaruno digijay nga witnesses. Ket iti panangited na kakabsat ka digijay a witnesses. Paneknekanda ngwen nga ni Apo Jesus isuna dayjay a Logos. Isuna dayjay iti Dios. Di kunanan ni Apo Jesus kakabsat, ije Juan 5 versikulo 36. You diligently study. Iti kaya nga search the scripture. Tapay, pagarupen yung adda kadakwada, iti biyag yung agnanayon. Dagitoy iti mang paneknek kanya. They will testify of me.
Idi tiyempo ni Apo Jesus, what was the scripture that he was referring to? Iti scripture, idi panawan ni Apo Jesus, ket isulaeng dayedaan atulag. Daan atulag. 39 books of the Old Testament. Gapu kaday tuy kakabsat, iti ibaga na, sukimatin nyo, iti daan atulag. Sukimatin nyo, dagiti sursurat. Daan at tulag kakabsat, adda dagiti padto maipanggep itiya ay dayjay a Mesyas. Dayjay nga Mesyas ket isun ni Apo Jesus. Dagijay apadto, these prophecies in the Old Testament was fulfilled by Jesus. Gapot ati adaleng tayo kakabsat, ket iti libro iti Juan. Adda kakabsat iti leksyon tayo, adda iti 5. So we cannot use dayjay isursuro da katalaw. Masapol nga binsa-binsain tayo, digitoy 5. Ta iti title iti lesson tayo, panakatungpal dagiti daan apadto iti daan natulag. So we'll study the prophecies one by one. Ket adda kakabsat iti 5 from the book of John nga isu iti adalen tayo that was fulfilled by Jesus. Iti aramiden tayo kakabsat. Ket kinitak digitoy a prophecy. And then I arrange it chronologically. Manipod ka dayjay kababayagan, no tao kuma dayjay kalalakayan nga prophecy, ingana iti kauubingan a prophecy. Tapno makita tayo kakabsat, nga dagitoy nga padto, ket itududa paneknekanda ni Apo Jesus. So let's go. Umuna nga padto kakabsat, na isurat iti libro iti Números, Kapitulo 9, versikulo 12. Na isurat, ket basahin tayo. Awanto iti tiddaenda, kaday iti agingga iti bigat, didanto kulen, iti uray may sa atulang na, kas mayanurot iti isu amin nga alagaden iti Paskwa, ngilinen danto. Sino nang isurat iti libro iti Números? Who wrote the book Numbers? Ni Moses kakabsat. And Moses lived about 1,500 years sakbay nga naiyanak o nagbiag ni Apo Jesus. Kaya lang sa wen, daytoy apadto, nga awan iti tulang na amatuktukkol, was prophesied 1,500 years, then it was fulfilled. Anya, iti panakatungpal na. Iti Juan, Kapitulo 19, versikulo 36. Insurat ni Juan kakabsat, dadagitoy na aramid da, tapno matungpal idi ti surat, oray may sa atulang na saan to amatukol. Anya ti, what was John quoting? John was quoting Numbers chapter 9, verse 12. Kuna na, tapno matungpal ti surat. Dahil insurat ni Moses 1,500 years ago, ket masapul a matungpal.
insurat ni Juan, uray may sa atulang na saan to amatukol. Prophecy number 1 was fulfilled. Apan tayo kakabsat, iti mikadwa a prophecy. Iti mikadwa nga prophecy kakabsat, ket na isurat iti Salmo 41 versikulo 9. Na isurat ket basaen tayo. When tipay kaingungot ko unay agayem, anagtalkak isu iti naikan iti kanek, ikugtar na iti mukod na kanyak. Sino nang isurat na ito Salmo? It was King David. And King David lived about 1,000 years before Jesus. Kahit nang asawin, at dadtoy da in padto ni David kakabsat, 1,000 years. Kahit inbagana ni Juan, basahin tayo kabsat, da fulfillment na. Iti Juan 13, versikulo 18. Naisurat ket basahin tayo. Sa anak nga agsao amay papan kadakay amin amok dagiti pinilik ngem tapno matungpal ti surat. Ti makipangan kanyak iti tinapay kinusayanak iti mukod na. Denggan nyo, inbagana ni David. Tinbagana ni David, ikugtar na iti mukod na kanyak. Iti inbaga ni Apo Esos, nga insurat ni Juan, tapno matungpal iti surat, so that the scriptures will be fulfilled. Anya din yung scripture, in quote matlaeng ni Apo Esos, din baga ni David, ije Salmo 41 versikulo 9. Ti makipangan kanyak ti tinapay, kinusayanak iti mukod na. Prophecy number 2, written by King David, was fulfilled. Pantayo kabsat, iti prophecy number 3. Iti prophecy number 3, ket masarakan kakabsat, iti Isaiah. Iti Isaiah, kunana na Isaiah, iti libro na kapitulo 40, versikulo 3, na isurat ket basaen tayo. Titimak iti maysang agpukpukaw, isagana na ang itidalan ni Jehova. Palanasin niyo iti tayak, iti maysa adalan ang maipap ay iti Diyos tayo. Isaiah wrote this prophecy 700 years before Jesus. Natungpal. Insurat ni Juan kakabsat, iti Juan 1, versikulo 23, na isurat ket basaen tayo. Kinunana, siyak titimek nga aggagawa iti letang, palintigen nyo ti dalan ti Apo, akas kinuna ti mamadtunga Isaiah. John the Baptist quoted deje insurat ni Isaiah, inbaga na pa'y, akas kinuna ti mamadto nga Isaiah. Sino deje isagsaganaan ni Juan? The voice crying in the wilderness. Ammo tayo kakabsat, ti insaganaan ni Juan, ket isu ti Mesias. Isu na ni Apo Esos. Dayjay padto nga inbaga ni Isaiah natungpal. Prophecy number 4.
kunana kakabsat ni Jeremiah, Kapitulo 2, versikulo 13, na isurat, kat basahin tayo, tatidwa a kinadakas iti naramid dati ilik, naglikudandak nga ubog dagiti danom a sibibiyag. Ket nagkalida kadigiti bububon nga agpaay kadakwada, bububon a ringringat nga saan nga agbatyan iti danom. Naisurat, inbaga ni Juan. Iti libro na, kabsat, iti John chapter 7, verse 38. Basahin tayo. Ti mamati kanyak, kas kunaan iti surat. Karayan ti danom, ang nagbiag nga agayos to manipod iti unag. When Jesus quoted Jeremiah, kunana, kas kunaan iti surat. Deje in padto ni Jeremiah kakabsat 600 years before Jesus. Isumot laeng iti inosar ni Apo Jesus. Jesus quoted what Jeremiah said. Tainbaga na kas kunaan ti surat. Naipadto, natungpal. Apan tayo kakabsat, iti may kalima nga padto. Anya deje may kalima nga padto. Daytoy ket inpadto ni Zacarias. Basaen tayo dayjay nga padto kakabsat. Zacarias Kapitulo 9, versikulo 9. Naisurat ket basaen tayo. Agragragsak kalaunay o babae nga anak ti Sion, dumiri ka. O anak a babae ti Jerusalem, adtoy ti arim umayken ka, iso nalinteg, ken addaan ti pannakaisalakan, napakumbaba, ket agsakay iti maysa nga asno, iti rabaw met laeng ti maysa nga urbon nga asno. Zechariah wrote this prophecy about 500 years before Jesus. And it was fulfilled. In surat ni Juan kakabsat, iti Juan Kapitulo 12, versikulo 14. Basahin tayo. Ket idi nasarakan ni Jesus iti maysang urbon nga asno, nagsakay kenkuana akas ti na isurat. Sino nang isurat? Ni Zacarias, 500 years ago. Di ka agbuteng babae nga anak iti Sion, adtoy ti arim umay as sasakay iti maysa nga urbon nga asno. Witnesses. Kunana ni Apo Jesus, adda iti dakkel pay nga pamaneknek. No digitoy kakabsat nga adda ijedaan atulag nga naipadto iti kabayagan ket dayjay inpadto ni Moses 1,500 years. Iti kasisgan, the nearest prophecy is 500 years nga inpadto ni Zacarias. Anya iti bagbaga iti Biblia, anya iti bagbaga iti leksyon tayo. That indeed pudno launay nga ni Jesus isuna iti Logos, isuna iti Diyos, isuna iti naglasag al Diyos, tapno umay na tayo nga isalakan, isuna ti Kristo. Anya lakit din kakabsat, anya lakit din nga addadtoy deje inbagana ni Apo Jesus tapay.
all those leaders nga katungtong na amuyo, amuyo iti surat. If you will go to Jerusalem today, ijay templo at dati dakkel a kwarto kakabsat. Nusumber ka di jay, at dadjay digiti rabay. Itirarmi din dakat, at dadjay digijay, kuna tayo nga di scripture, digiti surat. Ijay lang tirarmi din da. They are so dedicated in studying the scripture. Ngem anya itinagbalin a problema. Denggan nyo kakabsat, iti kunana ni Ellen White, iti Christ Object Lesson, page 105. God does not conceal His truth from men. Christ gave the Jewish people abundant evidences that He was the Messiah. But their teaching called for a decided change in their lives. They saw that if they received Christ, they must give up their cherished maxims and traditions, their external truth. Therefore, they could not admit that the most conclusive evidence that God would give to establish faith in Christ. They professed to believe the Old Testament scriptures, yet they refused to accept the testimony contained therein concerning Christ's life and character. The treasure of the gospel, the way, the truth, and the life was among them, but they rejected the greatest gift that heaven could bestow. Anya, no, we'll put it in our time, anya iti ganab na. Ilocano term tayo. No ammom iti nagunag iti Biblia. Akas dagitoy nga leaders iti Israel kakabsat. They know, they master. Isulararamidan na. But they did not see the sentro de basahin da. Tikunanan na Ellen White, in order to accept Jesus, they will have to give up something. Amuyo kakabsat da jay parable of the hidden treasure. Kanda jay parable of the great price. Aday ti may isang agtaltalon. Wano makitaltalon kung natay ito na mga rung taltalon na niya. Idi nga taltalunan na day nga taltalon, nadalapos na kakabsat. It's just like we'll put it in our present setting. Gararado. Pagamulangan, dati madungpar day jay arado, hanga maguyo din day jay nuang winubaka. Ilisyan namanin. Kasjelat ta kakabsat. There's a story that here in Ibat, San Jose, Tarlac, in between the Barrio Asula, nangag ko da ito di church pastorak, di tanga distrito, many years ago. Ada iti may isang karayan, sabay da nga mabalasyo da nga karayan, ada di gitay taltalon. Kit da nga taltalon, no, tiyempo kakabsat iti summer, nagpintas nga talunan nga natang. Tasaanan nga magilap, hanan nga malayos. Ket adda dayjay agtaltalon dayjay nga intun no aradwen na. Dayjay latta kakabsat, ana nga madungpar dayjay kunana nga bato. Listen na. Pagamulanginan, adda kakabsat iti grupo
nga napan ijay provincial government iti Tarlac. And they offered a gift. Kunada, tapno nalalakan iti panagbiag dagiti adda iji sula ken iji iba, rangtayan mi will put up a bridge dayta nga karayan. So they have an on-site according to the story. Ket naragsak kakabsat dagiti provincial government official iti Tarlac. Nagwunda. So, si mangput digiti dump truck, si mangput digiti mixer mamin. Nagalisto, dahil pa nakaaramid na, dahil nga rangtay. It's a beautiful nga rangtay kakabsat. Kadigdi nga tatawgit kita, they appreciate tapay, sumayat iti panagbiag da. Tapno alisto, tinaramid pa digito nga kontraktor, they do it 24/7, 24 hours. Tuloy. Idin kakabsat nga malpasan dayjay nga rangtay. It was about a turnover. Rabi, nirwaman digiti tattao, ang baybay ang dalatan, kabigatan, when nalpas dayjay rangtay, ngem adda iti nakita da. Umuna, awanen digiti kontraktor. Awanen digiti luglugan da. Ngem adda tinakita da. Nga ijay nga taltalon. Nga ijay pakadungdung paran. Dayjay nga agarado, dayjay kunana nga dakkel a bato. Awanen dayjay bato. They concluded the Japanese gave the bridge to get the treasure. No subyen tayo the parable of the pearl of great price. When no the treasure kakabsat. Dayjay ang makitaltalon, nakita na. Nga ijay ataltalon adda iti napatag agamang. Anya inaramid na. Nagawid inlako na digiti amin nga sanikwana. Just to buy, tapnulaeng magatang na, dayjay ataltalon. Anya lakit din kuna na Ellen White kabsat, addan kadakwada, this Jewish nation, addan kadakwada, the greatest treasure. Ngem saan da nga awaten, tapay, si pepet-pet da, they were holding firmly on their tradition kundi dyan na-establish nga pampamati da. Again, to give you an example, adda ko kabsat iti dua nga banag ditoy. One is moisturizing kunada ito yung oil. Mano iti price na. No kita iti price na kabsat, it is about less than 25 peso. I use this to clean the lens dito cellphone nga isu iti uso sa nag-shooting kada ito'y Sabbath school lesson tayo kabsat. I'm just using a simple, smart cellphone. Tata, igigana na ito. Mano valor na? Sa ikabil mo, 50. And then my friend will come to me, katkuna na, Gayem, I'm giving you a brand new iPhone, Apple. Kita anak patag. It's still in the box. No, they barutat nga iPhone is about 35,000. Di ito cellphone ko kabsat, hands me down. Halos
Nuhaan nga kayat digitan namin, digit cellphone na dati kukuha mong kunar kay. Okay, thank you ko na mata, basta dalakit iti mausap. Ngumiti kondisyon, nga maalak ken kukwak daytoy nga iPhone. Masapol nga ibatak daytoy nga pet-pet-petak. How much will I have to give up? Kabil to yun, 50,000. Ngem iti napasamak. We'll have to interpret that. Dagijay at tradisyon, dagijay nga sursuro, dagijay nga maksim, nga iganan kakabsat dagitoy nga pangpangulo ti Hudyo. Handa akayat nga ibatan, tapno maalada, dayjay nga adda, nga basain da, ijasurat. Jesus fulfilled the prophecies. Basain kakabsat, dagito nga leaders. Itatan nga imayin, dayjay nga mangtungpal, dayjay nga prophecy. Saan da nga awatan, they did not receive, tapay adda iti petanda. Kabsat ko, let's put it in our time. Idi nga kunana ni Apo Jesus, John chapter 5 verse 39. Kunana, you diligently study the scriptures, for in them you think you have eternal life. Birukan nyo, kumatin nyo, basain nyo, adalin nyo. Iti surat. Tadagitoy, dagitimang panaknak, maipapan kanyak. Akas iti inadal tayo, dayjay atulag, nga napnuan iti padto, filled with prophecies, were fulfilled. Dagitoy nga padto, were fulfilled by Jesus. Actually, kakabsat, no alain tayo iti daan atulag, okay? There are about 37 prophecies in the Old Testament regarding na ipadto maipanggap kani Apo Jesus. About 37. Iso nga basahin digitoy nga Jewish leaders. Mabasa da digitoy nga 37 prophecies. Ngem ko na yung apay ngay pastor tantay ngay na dyan 37. When ati adalin tay laeng dayjay libro ni Juan. In the book of John, there are about, itinadal to you 5, but there are more than 5. Adagamin digiti na dubli kakabsat. Isungang kong inraman. So, inadal tayo 5. Ngem no adda iti 37, nga digitoy nga basaen kakabsat, dagiti Jewish leaders. What made them blind? They were blinded by their traditions. They were blinded by their own personal agenda. Dagijay nga pinatida, no arig na kumamaysa nga timbangan kabsat, nagbalin anadagdagsan, ngem dayjay apudno nga nabasa da. I would have to underscore that. Their traditions weighed much heavier than the truth that the scriptures revealed to them. Kumusta ak? Kumusta ka? Kumusta tayo? Kunana ni Apo Jesus, search the scripture. No sikaken iti siyak, iti katungtong ni Apo Jesus itata, and we will have to apply what He said in John chapter 5 verse 39. We can apply to the whole
Bible. This is now the scripture. The old composing 39 books plus the new composing 27 books. All in all, 6 kat 6 nga libro. Kunana ni Apo Jesus, sukimatin nyo, dagita 6 kat 6 libro. Dadi kita, napnuda, iti pamanaknak, may panggap kanya. From Moses, di libro ti Genesis, to Revelation, libro ni Juan, it was written in a span of 5,000 years. No, adda kakabsat, itinabalitukan apanait, if there is a golden thread that puts all together the writings in the scripture, the Old and the New Testament, it is Jesus Christ, the Messiah, the Logos. Isu nga inton no, basaan tayo iti sa una po Diyos. My grandson Lucas will sing, read your Bible, pray every day. Anya mapasamak, and you grow, grow, grow. It is when we search, it is when we read, and it is when we believe. Nga ibatan tayo, digidi anyaman, apapatyan tayo, kakapsat. That our faith will grow. We were having a crusade here in Mayantok, Tarlac. At iti may sa kakapsat, nga pastor, iti may isang relihiyon. He came to study with us, and we went to study with him in his home. Finally, he said, nukadinog bautisara. Ikanda mo lang iti trabaho, akas itatang nga pastora. What a condition. Of course, we cannot. Siya kidi ka district pastor, I could not promise, ngawin ko na, I'm not the administrator, I cannot promise. Kunak, ni Apo Diyos iti mangidalan kanyam kabsat. But he wanted to make sure, when we cannot give him a yes answer, saan ang nagpabautisar? Kas dagijay nga pang Pangulong. Rupan-rupa, face to face. Mangagda ni Apo Jesus, intunog sermon ni Apo Jesus. Kit ibaga ni Apo Jesus, akas na isurat. They know the scripture. They are reminded of what they have read. But there was something in them that they are not willing to give up. Saanda nga natagikwa, they did not own the most precious gift that God the Father gave to mankind. Kapsat ko, agbasa tayo. Agadal tayo. Ketno anyaman iti maadal tayo. Dejeman kunana digiti heritage singers. God said it, and I believe it, and it's good enough for me. Anyaman kuma, nga mabasa tayo nang nangruna iti maipanggap kani Apo Jesus nga manubot tayo. Let us be willing to accept it as true. Anya iti inadal tayo kakabsat. Panakatungpal dagiti padto iti danatulag. The Old Testament became the witnesses that Jesus is the true Messiah, nga ni Jesus isu ti Kristo. No saan apinati dagiti leaders iti Jewish community
digijay nga binasbasa da. Saan kumameten nga kasjay ti aramiden tayo. No dikit di gaputa pinaneknekan, limalaeng itinadal tayo kakabsat. Dagitoy apadto iti daan atulag. Nga ni Apo Jesus isu iti pudno a Diyos ta isu ti Logos. Iti aramidag, I will have to accept it as true. Proven by the witness of the Old Testament prophecies. Anya laki din, 1,500 years na isuratan na tumpal. 500 years na tumpal. And Jesus was the fulfillment of the Old Testament prophecies. Agyaman na, kada ito'y lesson tayo. Pinaneknekan na, nga itipatpatsem kabsat, itipatpatsek, ti manubot tayo kakabsat, ket iso itipudno. Agkararag tayo ka. Agyaman kami Ama, iti panangidalan mo, iti panagadalmi. Tulungan na kami. Nga inton no adalin mi, basain mi, iti napateg nga saom. Maikat ko mao Diyos, iti panagduwa-duwa kada kami. No dikit di, awaten mi akas iti inbagam. Iti tiyempungahan mi nga maawatan o Diyos. Digijay nga basbasain mi, agtalek kami kumam. Nga dayta nga surat, the scriptures, the Holy Bible, is your word. Gapo ta isu iti saom. Ikan na kami o Diyos, dayjay puso nga awaten mi iti saom. Accept your word as it is. Ket babaen kaday tang saom, taraunam kadi o Diyos iti panagpamati mi. Ken ka, panagpamati mi ken ni Apo Jesus. Tapno dayjay nga pamati, kas di bukel ana imula, agrusing dumakkel kenagbunga ket agbalin nga bendisyon, saan laeng agpay kada kami, uray pay dagiti sabsabali. Tulungam o Diyos, dagiti kakabsat mi nga kaduami nga nagadal itata. Into no Sabado, no isuda digijay nga agisuro, tulungam isuda. No adaman Ama, kada kami, digijay nga daparikot. Sika nga Diyos, nga kayat na, nga iti panagbiag digiti anak nakit naragsak, ikatem kadi digito yung parparikot. Parikot iti salunat, parikot ana materialan, parikot iti relationship. Tulungan na kami, sulbarem kadi digito yung Diyos. Maminsan pa'y bindisyonan na kami Ama. Kitagyaman kami, ta dinengeg mo kinsong batam digito yung kararag mi. Itinagan niya po Mesos. Amen. Kinamen. Hingganan no umay nga lawas manen kakabsat. Kas iti kanayon mi nga ibagbaga. In our closing remark, ay ayaten na ka na Apo Diyos. Ay ayaten na kayo man. Imbag nga rabi itayo am amin kakabsat.